Gue kegedean anak lu sendiri. Lu denger baik-baik ya. Gue udah cerai sama lu. Mendingan gue sama dia lah. Oh iya lo. Bininya diceraiin. Pulang Davi. Kagak mau. Gue capek ngegedean anak lo. Sabar, kita senasib, Bang. Siapa lo? Lu emang gak kuat lu. Payah lu emang lu. Ecikin, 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 ecikin. Ecikin, ecikin. Kemarin dia apa? Kemarin bersin, ya? Iya, udah kalau dikagetin bersin. Duh. Dur. Syukurin. Kan udah pada ngeledek. Dur. Ayam. Dur. Oh, ilmunya pindah Raja loh. senang, raja senang. Ruben udah balik normal. Pindah ke Reina nih. Dur. Eh lu enggak ngapain lu? Udah normal, udah normal. Pindah. Udah pindah. Ecikin, ecikin, ecikin. Hodor. Topi ada apa? Topi mana mana? Topi, Ah, topi. ini, Ini, topi, ini. Saya bantu. Gue gak mau bantu. Ini topi. Gue gak mau bantu, gue gak mau bantu. Bawa diri sendiri-sendiri saya. Dur. Ayam. Kok balik lagi ayam. Ya udah balik lagi deh. Tadi apa? Ayam. Ayam. Ayamnya diambil, hilang. Chickennya masuk. Eh. Chicken. Dur. Chicken. Chicken mangap, chicken mangap. Ya ampun Ruben. Ben, aduh, parah. Hei, kedipnya chickennya. Kedipnya chickennya. Rina. Rina. Dia bangkis-bangkis. Rina. Si Rina. Kasihan. Rina, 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 Rina. Oh enggak. Oh dia gak kaget tadi sama gue. Ruben. Disumpah. Disumpah. Coba coba pegang, nitip nitip nitip. Vi. Udah lama kita ya, Vi. Udah. Lah, lu mau kemana? Pegangin. Katanya lu, katanya capek kalau pakai mahkota itu. Dasar lu raja biawak lu, sini lo. Sini lo. Bisa lo nyuruh orang lo. Bisanya Itu nyuruh-nyuruh. tahta raja. Chicken. Ah lu masih kena. Raja, katanya kemarin mahkotanya terlalu keberatan. Coba diganti. Ganti sama ini. Iya, diganti. Wow. Kayaknya lebih Wow. lebih lucang deh itu. Mangap lu chicken. Mangap lu chicken. Pegangin, pegangin. Enggak, pegangin Nggak doang. mau. Sumpah gua gak mau. Pegangin doang. Kesel gua sama lu. Gak mau gue. Wen, pegangin, Wen. Pegang doang. Pegang doang. Pitak. Pegang doang, pegang doang. Gue 1 tahun sama lo. Gue suka nonton acara lu. Dur. Chicken deh. Dur. Enak ya. Mungkinkah di... Oh, Sarmili. Oh, Sarwenda. Sarwende. Rin, pegangin, Rin. Dipegang di situ. Pegang. Nah, Vi, bini lu siapa namanya? Kok mikir? Kok lu mikir? Bini lu siapa? Gue lu amat. Pandangannya dia aja. Nagita Slavina. Gigi ya? Gigi panggilannya. Iya, Gigi, Gigi. Kalau ngebayangin Gigi bisa dong. Jangan bayangin gusi lo. Gigi bini lu gitu maksudnya. Vi, bayangin giginya aja, Eli-nya nggak usah. Enggak. Eli Sugigi. Gigi. Tanya lagi nama bininya. Ih, Bini lu siapa namanya? Jauh. Udah tahu kan tadi udah sebutin Gigi. Iya sebutin namanya siapa. Nyebut nama bini susah banget loh. Kita. Nagita. Nagita Slavina. Slavina. Sonia. Oke, baiklah. Sonia, sebelum kita dengarkan apa keputusan dari penasehat, Sonia ini kesehariannya kalau boleh tahu sibuk apa? Mahasiswa. Mahasiswi. Iya, mahasiswi. Mahasiswi di Di Universitas Pendidikan Indonesia. Wow, Universitas Universitas Pendidikan Pendidikan Bandungnya. Indonesia. Iya, Bandung. Oh, dari UPI. Bandung. Iya. Di UPI biasanya mah oh pantesan suaranya bagus. Pasti selain nyanyi bisa yang lain lagi ya? Alhamdulillah bisa. Apa? Bisa apa? Bisa main keyboard. Tuh. Biasa Keren. cewek-cewek Sunda teh sok palalinter gitu. Coba main-main. Ini sengaja saya Coba, coba, bawain, coba. sengaja saya beliin. Oh gitu. Di sini tuh. Oh, Rina Tapi tuh udah ada merek Sonia di sini ya. Iya. Dia buka Rina. Prepare ya orangnya Rina ya. Iya. Mereknya ketutupan. Kok gitu kok gitu. Oh. Coba, coba. Kok sepi kok? Pi sepi kok. Nih. Oi. Ya dong, Hey. kita nyanyi bareng-bareng ya. Hey. A. Satu. Atun. Asik. Asik. He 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 he. Asik DMD juara. Wah. Seru. Tapi kalau ngelihat ada orang main organ tunggal ya. Gue inget sama kejadian yang satu ini nih. Nah, coba lihat tayangannya. Ini dia. Parah. Parah. Antara kasihan tapi ya ibu gimana? Iya. Coba. Kita ulang ya. Iya. Ceritanya penyanyinya itu. Desi. Kriwil. Desi. Iya. Desi, oke, heeh. Nih, Yang muka-muka joget kayak kriwil. Boyen. Heeh. Siapa? Muka-muka kayak kriwil yang Yang joget, ditarik ya. yang joget Oh, yang Kriwil. nyawer, nyawer. Oke. iya. Yang jadi bininya yang badan mak-mak lah. Lu lah Yen. Si Ruben. Gak usah kasih penjelasan badan mak-mak dong. Iya, sorry. Orang kan jadi tahu. Yuk, Mama Is sama Ayu Ting Ting coba kita lihat dulu ya ini. Ini. Yuk. Musik. Sibuk banget kayaknya. Aku takut loh. Musik. Bagus. Itu versi 1. Versi 2. Lu yang joget. Coba. Amin. Lu joget. Situ. Kamu penyanyinya. Oh, kamu penyanyinya. Kamu tetap penyanyi. Oh, kamu tetap penyanyi. Ketawa lu. Lu ketawa lu. Joget. Pulang. Pulang. Lu yang pulang. Pulang. Pulang lu. Bang. Bang pulang bang. Pulang bang. Ngapain? Ngapain lu nyusul-nyusul gua? Apa? Kemarin lu joget sama kambing gua gak komplain. Kambing bang. Bang pulang bang. Malaikat penjaga hati. Kayak juluk. Kayak banteng. Banteng. Kok jadi bukan kayak Wenda ya? Lu minta kayak Sarwenda. Sekali lagi dong, Be. Sekali lagi Raffi yang joget Raffi. Yang joget Raffi. Raja. Yang jadi istrinya Ruben. Ini. Sayang. Lu pulang. Gue ngegedein anak lu sendiri. Lu denger baik-baik ya. Gue udah cerai sama lu. Mendingan gue sama dia lah. Bininya diceraiin. Pulang Raffi. Agak mau. Gue capek ngegedein anak lo. Sabar, kita senasib bang. Siapa sama lu? Senasib. Lu mah wajar digituin. Sedih banget. Raffi, lu gak kasihan sama Tante Mary? Tante Mary. Hei, jadi keputusannya bagaimana para penasehat? Silakan. Ini hebat loh, dia bisa main organ. Dan Iya, aku bilang mah lolos deh. Iyalah. Bisa nyanyi, bisa main organ tubuh. Masalahnya kalau nggak ngapa-ngapain, kalau seandainya dia nggak lolos, Kriwil nggak ngapa-ngapain nih. Iya benar. Manusia paling Ayo, Titik. kuat. Manusia paling kuat itu penyanyi dangdut bisa hidup.